Үтүө күнүнэн, күндү оҕолор! Мин эһиэхэ бүгүн сахалыы «Дьикти куобах» диэн остуоруйаны кэпсиэм. Болҕойон олорон истэргитигэр ыҥырабын. Былыр-былыр түҥ тыа быыһыгар саха ыала олорбута үһү. Кинилэр ынах сүөһү тутар буоланнар, сайынын от оттууллар, кыһын көмүлүөк оһохторугар мас мастыыллар уонна аһыылларыгар куобаҕы туһахтаан туталлар эбит. Ол ыал үс уол оҕолоохторо үһү. Кинилэр дьонноругар от оттоон, мас бэлэмнээн көмөлөһөллөр эбит. Тымныы кыһыҥҥа көмүлүөк оһоҕу күҥҥэ үстэ отторго олус элбэх хардаҕас мас наада буолар эбит. Арай биир күн уолаттар туһахтарын көрө уонна мас мастыы ойуурга бэйэлэрэ эрэ барбыттар. Арай көрбүттэрэ маҥнайгы туһахха кыракый куобахчаан иҥнэн олороохтуур эбит. Үтүө санаалаах оҕолор куобахчааны аһынаннар көҥүлгэ ыыппыттар. Кырачаан, дьиэҥ сыыр. Онтон иккис туһахтарын көрбүттэрэ улахан куобах иҥнэн олорор эбит. Уолаттаар, мин көҥүлгэ ыытыҥ. Дьиэбэр оҕолорум барахсаттар төһөллөр. Мин эһиэхэ мас билимниэм. Уолаттар дьиэлэригэр мастаах төннүбүттэр. Сарсыныгар эмиэ тыаҕа барбыттар. Арай уолаттар өйдөөн көрбүттэрэ, бэлэм мастар сыталлар эбит, олус диэн соһуйа үөрбүттэр. Ты, добрый Бэлэм мас баар буолбут. Махтал, куобах, махтал! Хочу олор. Мин олус да төгүрүнүк малы бэлинээккит. Маладьыастаан, үлэҕитин бүтэрэн охсон оонньууһукут. Чээн, оҕолорбун махтанабын. Маскыт өй өр умайан, дьиэбит сып-сылаас туруоҕа. Быйыл кыыммыт олус тымныы, өр умайар таах маас курдук. Бу хардастары хомуйан, ойуурга үүнэр элбэх маһы таптаатыбыт. Онтон ыла уолаттар куобахха туһахтаабат буолбуттар. Саас кэлиитэ оҕолор төрөппүттэригэр туох ханнык буолбутун дьэ кэпсээн биэрбиттэр. Дьэ ити курдук оҕонньордоох эмээхсин дьикти куобах туһунан билбиттэр уонна кинилэр оҕолоро үтүө санаалаахтарын билэннэр олус диэн дуоһуйа үөрбүттэр. Онтон ыла бары ийэ айылҕаҕа олус харыстабыллаахтык сыһыаннаһар буолбуттар. Онтон дьикти куобах кинилэргэ өрүү көмөлөһөр буолбут. Манан мин дьикти остуоруйам бүтэр. Ким истибит, ол маладьыас. Аныгы көрсүөххэ диэри, оҕолоор!